Que la paix de Jésus soit avec vous, frères et sœurs de la communauté Foi Vivante. C'est un bonheur de vous retrouver dans ce moment de prière et de méditation, où nous accueillons ensemble la puissance de la parole divine au cœur de nos vies. Aujourd'hui, 7 juillet 2025, l'Évangile nous invite à méditer un passage profondément édifiant. Luc 10, 25 à 37, la parabole du bon Samaritain. Ce récit nous pousse à poser un regard nouveau sur ceux que Dieu place sur notre chemin. Entendre leur appel au secours, dépasser nos barrières intérieures et devenir des instruments d'amour et de miséricorde dans un monde souvent blessé. C'est pourquoi cette prière est essentielle pour tout chrétien. Elle nous aide à devenir des prolongements concrets de la grâce du Christ. Prions non seulement pour recevoir, mais pour agir avec compassion, pour être sensible à la douleur d'autrui et pour servir sans calcul. Avant de démarrer ce moment de grâce, quelques gestes simples mais puissants pour soutenir cette œuvre. Clique sur j'aime sous cette vidéo. C'est un moyen concret d'aider cette prière à toucher d'autres cœurs en souffrance. Si tu n'es pas encore abonné, rejoins la chaîne Foi Vivante. Chaque prière, chaque méditation est là pour fortifier ta marche avec Dieu. S'abonner, c'est décider de ne plus marcher seul. Pense aussi à activer la cloche pour recevoir un rappel à chaque temps de prière. Et en cadeau de foi, partage cette vidéo à au moins 7 personnes. Imagine que l'un de tes proches, perdu, découragé ou blessé, trouve ici une parole qui le relève. Ton simple partage peut être le soleil dans leur nuit. Maintenant, préparons nos cœurs et laissons l'Esprit Saint nous conduire dans la prière, en réponse à cet évangile de compassion. Commençons la prière. Prière inspirée de l'évangile du jour. Luc 10, 25 à 37. Seigneur mon Dieu, toi qui vois au-delà des apparences, toi qui sondes les cœurs et ne méprises aucun cri sincère, je viens à toi aujourd'hui humblement, portant en moi des questions, des blessures, des silences, et ce besoin brûlant d'aimer comme toi tu aimes. Seigneur, je t'élève cette prière parce que je reconnais que trop souvent je suis passé à côté de celui ou celle qui souffrait. Trop souvent j'ai regardé sans m'arrêter, j'ai jugé sans comprendre, j'ai fui sans tendre la main. Mais aujourd'hui, à la lumière de ton évangile, je te supplie, fais-moi devenir ce bon Samaritain, celui ou celle qui s'arrête, qui écoute, qui pense les plaies sans poser de questions, qui aime sans condition. Fais-moi sortir de ma zone de confort, de mes excuses bien formulées, de mes agendas trop remplis pour voir l'essentiel. Brise en moi ce cœur de pierre qui calcule, ce regard qui soupèse, ces lèvres qui condamnent. Et donne-moi un cœur nouveau, un cœur sensible, un cœur prêt à agir, un cœur qui ne recule pas devant la souffrance de l'autre. Seigneur, enseigne-moi à reconnaître mon prochain, non pas dans celui que je choisis, mais dans celui que tu mets sur ma route. Apprends-moi à voir la dignité là où d'autres ne voient que la misère. Fais-moi traverser la route comme le Samaritain, et non l'éviter comme le prêtre ou le Lévite. Remplis-moi de ton Esprit Saint, que je sois capable de compassion là où le monde se ferme. Donne-moi la sagesse de savoir quand parler, la douceur de savoir quand me taire, et la force d'agir quand il le faut. Fais de moi une présence rassurante, un regard qui console, une main qui relève. Seigneur, je te présente aussi ceux qui sont blessés au bord du chemin, ceux qui ont été battus par la vie, abandonnés par ceux qu'ils aimaient, humiliés, rejetés, oubliés. Tends-toi vers eux à travers moi, fais de mon cœur une auberge où ils pourront guérir. Fais de mes ressources un baume pour leurs plaies. Et Seigneur, s'il m'arrive à moi aussi de tomber, d'être blessé, abandonné, que je n'oublie jamais que toi, tu es le Samaritain parfait, celui qui ne passe jamais son chemin, celui qui s'arrête toujours, celui qui relève sans jugement, celui qui paie le prix jusqu'à la croix. Je te rends grâce parce que tu ne m'abandonnes pas, parce que tu me soignes, tu m'enseignes, tu m'envoies à mon tour. Seigneur mon Dieu, toi qui es le créateur de toute chair, toi qui as soufflé la vie dans les narines d'Adam, toi qui tiens chaque battement de cœur entre tes mains, je m'approche de toi avec respect, avec foi.
et avec l'espérance qu'aucune douleur n'est trop grande pour ta miséricorde, qu'aucune maladie n'est trop forte pour ton nom. Père, je viens élever vers toi la vie de ceux qui souffrent, ceux qui sont couchés sur un lit d'hôpital, ceux qui pleurent en silence dans leur chambre, ceux dont les corps sont fatigués, affaiblis, usés par la douleur, et même ceux dont les esprits sont tourmentés par l'angoisse et le désespoir. Éternel, toi qui guérissais les aveugles, toi qui faisais marcher les paralytiques, toi qui relevais les morts et rendais l'espérance aux cœurs abattus, viens maintenant poser ta main sur tes enfants malades. Pose ta main douce et puissante, celle qui restaure, celle qui apaise, celle qui ranime. Seigneur, regarde les larmes de cette mère qui ne dort plus. Écoute les soupirs de ce père qui lutte en silence. Viens dans la chambre de cet enfant fiévreux. Viens toucher les reins fatigués, les os douloureux, les organes malades. Ô Dieu de guérison, toi qui es Jéhovah Rapha, viens purifier le sang. Viens rétablir les cellules, viens réécrire les diagnostics que les médecins ont jugés sans espoir. Car toi seul as le dernier mot, et ce mot c'est la vie, c'est la guérison, c'est la restauration. Père, je t'implore aussi pour ceux qui sont malades intérieurement, ceux dont les blessures ne se voient pas, ceux qui rient mais saignent dans le cœur, ceux qui portent un fardeau invisible de tristesse, d'angoisse ou de dépression. Guéris-les, Seigneur, touche leur esprit, libère-les de l'oppression mentale. Fais briller ta lumière dans leurs ténèbres intérieures. Seigneur Jésus, toi qui es venu pour que nous ayons la vie, et la vie en abondance, viens renverser les œuvres de l'ennemi dans les corps de tes enfants. Brise l'emprise de toute maladie envoyée par l'enfer, détruis les racines spirituelles du mal, ferme les portes d'entrée des attaques, et que ton sang, ton précieux sang, couvre chaque malade en cet instant. Je proclame que ta parole est vérité. Par tes meurtrissures, nous sommes guéris. Tu as porté nos douleurs, tu as pris nos souffrances. Et aujourd'hui, nous nous tenons sur cette promesse avec foi. Ô Saint-Esprit, souffle maintenant sur chaque cœur fatigué. Inonde chaque pièce de ta paix. Remplis chaque malade de ta présence. Sois la main invisible qui ranime, qui soutient, qui délivre. Et Seigneur, enseigne-nous à te faire confiance même quand le corps est faible, à garder l'espérance même quand le combat dure, à louer ton nom même dans la nuit de l'épreuve. Car tu es le Dieu fidèle, celui qui ne nous abandonne jamais. Éternel, mon Dieu, toi qui es mon abri dans la tempête, ma forteresse dans les jours de trouble, mon rocher quand tout vacille, je viens me réfugier sous tes ailes en cette heure de silence et de supplication. Seigneur, le monde est incertain, les dangers sont multiples, les pièges sont invisibles. Mais toi, tu es celui qui voit tout, celui qui veille, qui protège, qui garde. C'est vers toi que je lève les yeux, car mon secours vient de toi, toi qui as fait les cieux et la terre. Je t'ouvre ma vie, Seigneur, je te remets mes jours et mes nuits, mes allées et venues, mes pensées, mes gestes, chaque respiration, chaque battement de mon cœur. Viens poser ta main sur moi, soit la muraille autour de moi, soit le feu qui me précède, soit l'ombre qui me couvre. Protège-moi du mal visible et du mal caché. Protège-moi des accidents, des pièges du malin, des paroles destructrices, des regards empoisonnés, des pensées tordues, des malédictions lancées dans l'ombre. Seigneur, je t'en supplie, ferme la bouche du lion. Brise les chaînes des ténèbres, repousse toute attaque spirituelle contre ma vie, contre ma famille, contre mes enfants, contre mon corps, mon esprit, mon âme. Envoie tes anges, Seigneur, qu'ils campent autour de moi, qu'ils m'accompagnent dans chacun de mes pas, qu'ils me précèdent dans mes déplacements, qu'ils veillent pendant mon sommeil, qu'ils élèvent une bannière invisible au-dessus de ma tête. Je te confie ma maison, Seigneur, que rien d'impur ne franchisse ma porte, que ton sang précieux couvre mes murs, ma chambre, mon lit, mes pensées nocturnes, empêche les cauchemars, rejette les esprits d'oppression, remplis l'atmosphère de ta paix divine. Père, entoure aussi mon cœur, protège-moi de la haine, des blessures non guéries, des pensées de vengeance, des mensonges du découragement.
Rends mon cœur pur et fort, ferme et doux à la fois, guidé par ton esprit et non par la peur. Seigneur, mets un mur de feu autour de tout ce que tu m'as confié. Que l'ennemi ne puisse ni voler, ni détruire, ni déformer. Protège mes finances, mes relations, ma foi, ma paix intérieure. Empêche le doute de m'envahir, empêche la confusion de s'installer, empêche l'angoisse de me paralyser. Je déclare que tu es mon gardien, que je ne m'endormirai pas dans l'inquiétude, car toi tu ne dors ni ne sommeilles. Je ne marcherai pas dans la peur, car tu es avec moi, et ton bâton et ta houlette me rassurent. Seigneur, Dieu de ma vie, de mes saisons, de mes combats, toi qui m'as connu, avant que je sois formé, dans le ventre de ma mère. Toi qui connais le poids de mes silences, la fatigue de mes pas. Me voici devant toi, les genoux au sol, mais l'espérance dressée vers le ciel. Je viens comme je suis, épuisé, par des murs qui refusent de tomber, découragé, par des prières sans réponse, brisé, par des saisons d'attente, mais porté par une seule vérité. Tu es le Dieu de la grâce, tu es le Dieu des percées. Seigneur, regarde mon cœur. Il est fatigué, mais encore battant. Il est blessé, mais encore croyant. Il est affaibli, mais encore tourné vers toi. Et je te le livre tel qu'il est, car je sais que tu ne rejettes pas un cœur brisé et humilié. Seigneur, j'ai besoin de ta grâce. Pas une grâce générale, pas une faveur ordinaire, mais une grâce personnelle, fraîche, précise, qui vient d'en haut. Une grâce qui me relève là où tout le monde m'a vu tomber. Une grâce qui ouvre une porte là où tous les chemins sont bouchés. Une grâce qui brise les règles humaines et qui renverse les verdicts terrestres. Tu vois mes efforts, mes prières, mes nuits blanches. Tu sais ce que je ne dis à personne. Tu entends ce que je murmure quand je suis seul, et je sais, Seigneur, qu'il n'y a rien d'impossible à ton nom. Alors je te supplie, accorde-moi une percée, fais voler en éclats ce plafond invisible, brise les retards inexplicables, renverse les barrières qu'aucune logique ne justifie. Ouvre ce dossier oublié dans le bureau d'un homme, réveille cette promesse ancienne que j'ai cessé d'espérer. Fais un chemin là où il n'y en a pas. Déplace les montagnes, Seigneur. Parle et que la mer rouge de ma vie s'ouvre. Je t'en supplie, Seigneur. Accorde-moi cette faveur que je ne mérite pas. Donne-moi cette opportunité que je ne peux provoquer. Inspire ceux qui ont pouvoir d'agir en ma faveur. Envoie des gens que je ne connais pas me tendre la main. Mets dans le cœur de mes ennemis une paix inexpliquée. Que ton nom parle pour moi, même quand je ne peux plus plaider. Seigneur, je t'ouvre ma vie entière, mes rêves, mes projets, mes mains, mes idées, mon cœur. Viens souffler ton vent de grâce sur tout ce qui est en train de mourir. Viens parler à ce qui dort en moi. Viens redonner vie à ce qui ne produit plus. Viens restaurer ce qui a été volé, détourné ou détruit. Je crois que tu es le Dieu qui change les histoires, le Dieu qui transforme un désert en jardin, le Dieu qui prend un nœud inconnu, pour en faire un nœud témoin de ta gloire. Alors, Seigneur, je me tiens là, pas avec certitude, mais avec foi, pas avec mérite, mais avec un cri, viens faire une percée dans ma vie. Et mes mérites, car je n'en ai aucun. Mais pour implorer ta grâce, cette grâce qui relève, qui restaure, qui sauve. Ô Père, combien de fois me suis-je éloigné, de toi? Combien de fois ai-je douté, trébuché, désobéi? Et pourtant, tu es toujours là. Tu n'as jamais cessé de m'aimer, jamais cessé de m'attendre, jamais cessé de tendre la main. Ta grâce m'a protégé, même quand je ne te priais plus. Ta grâce m'a entouré, même quand je t'ai ignoré. Ta grâce m'a relevé quand tout le monde pensait que c'était fini pour moi. Et aujourd'hui encore, Seigneur, j'ai besoin de cette grâce, cette douce pluie venue du ciel, ce manteau invisible qui recouvre ma honte, ce souffle sacré qui donne la force d'avancer. Seigneur, je t'en supplie, ne me traite pas selon mes fautes, mais selon ton cœur. Ne regarde pas ma faiblesse, mais regarde le sang de ton Fils qui crie pour moi. Pardonne mes écarts, mes manquements, mes retards spirituels. Lave-moi, purifie-moi, renouvelle-moi. Donne-moi un cœur nouveau, un esprit brisé, une soif de toi plus grande que mes luttes.
Ta grâce, Seigneur, est mon unique refuge. C'est elle qui me tient quand tout s'effondre. C'est elle qui m'ouvre des portes que je ne mérite pas. C'est elle qui parle en ma faveur quand les accusations pleuvent. C'est elle qui fait de moi un héritier du royaume malgré mon passé. Je te supplie, Seigneur, déverse ta grâce sur ma vie, dans mes relations, dans mon travail, dans mes décisions, dans mes pensées, dans mes paroles, dans mes projets. J'ai besoin de ta grâce pour aimer ceux qui me blessent, pour pardonner ce qui me semble impardonnable, pour continuer à espérer quand tout dit le contraire. J'ai besoin de ta grâce pour avancer dans ma destinée, sans me perdre, sans m'enorgueillir, sans m'abandonner. Fais de moi un témoin de ta grâce, que l'on voit en moi ce que seul ton amour peut accomplir, que ma vie raconte l'histoire de ton pardon, que mes cicatrices parlent de ta miséricorde, et que ma bouche proclame sans cesse: si je suis debout aujourd'hui, ce n'est pas par mes forces, c'est par sa grâce. Ta grâce me suffit, Seigneur, même dans mes faiblesses, même dans mes silences, même dans mes nuits sombres. Ta grâce me précède, me poursuit et m'enveloppe. Éternel mon Dieu, toi qui sièges au-dessus des cieux, toi dont la voix fait trembler la terre et dont le regard perce les ténèbres, ce matin encore, ce soir encore, ou dans cette heure silencieuse de ma vie, je viens m'incliner devant toi, mon refuge, ma force, mon bouclier. Tu es celui qui m'a façonné dans le secret, celui qui a vu mes larmes avant qu'elles ne coulent, celui qui connaît mes pensées avant même qu'un mot ne sorte de ma bouche. Et c'est à toi seul que je viens, non pas parce que je suis digne, mais parce que tu es plein de grâce, plein d'amour, plein de miséricorde. Seigneur, je t'ouvre grand les portes de mon cœur. Je t'ouvre les fenêtres de ma maison, les couloirs de mon âme, les recoins de ma vie. Viens, ô Dieu, et couvre-moi de ta présence. Revêt-moi de ta lumière. Entoure-moi de ta faveur comme d'un bouclier. Je t'implore, Père, étends ta main sur ma vie. Que ton regard veille sur moi, du lever du soleil jusqu'à son coucher. Protège-moi des pièges invisibles, des attaques déguisées, des flèches qui volent dans la nuit et des murmures qui sèment la confusion. Éloigne de moi les mauvaises fréquentations, les paroles empoisonnées, les décisions précipitées et tout ce qui ne vient pas de toi. Seigneur, bénis mon entrée et ma sortie. Bénis le lieu où je marche, le toit qui m'abrite, la table à laquelle je m'assois. Bénis les œuvres de mes mains, mes projets, mes pensées, mes attentes. Que ta paix précède chaque pas que je fais, que ta voix dirige chaque choix que je prends. Père, je te remets ma famille, mes proches, mes enfants si j'en ai, mes rêves, mes espoirs, mes douleurs aussi. Toi qui consoles l'âme affligée, viens panser les blessures que je ne dis pas, viens guérir les peurs que je n'avoue pas, viens sécher les larmes que je verse dans le silence. J'élève vers toi mon cœur comme une coupe vide. Remplis-la de ta sagesse, remplis-la de ta paix, remplis-la de ton feu. Fais-moi marcher avec assurance dans la vallée de l'ombre, car je sais que tu es avec moi. Tu marches devant moi pour aplanir les chemins tordus. Tu te tiens derrière moi pour me protéger de l'arrière. Tu es à mes côtés, fidèle sentinelle qui ne sommeille ni ne dort. Même si les ténèbres m'entourent, je ne craindrai rien. Car toi, Seigneur, tu es ma lumière. Même si le monde chancelle, je ne serai pas ébranlé, car tu es mon rocher éternel. Même si les portes se ferment, tu ouvres celles que nul ne peut refermer. Je proclame aujourd'hui au nom de Jésus-Christ que je suis béni, et que nul ne pourra maudire ce que toi, Seigneur, tu as béni. Je proclame que je suis protégé, sous le sang de l'agneau. Je proclame que ma maison est sous ta garde. Je proclame que ma vie est entre tes mains et qu'aucune force ne pourra m'en arracher. Seigneur mon Dieu, toi qui es le Père des Lumières, de qui vient tout don parfait et toute grâce excellente, je viens devant toi en ce jour, les mains ouvertes, le cœur grand ouvert, pour recevoir, pour écouter, pour être rempli de toi. Tu es le Dieu qui bénit, le Dieu qui parle, et la chose arrive, le Dieu qui souffle, et les chaînes tombent. Tu n'es ni sourd à nos prières, ni indifférent à nos combats. Ton regard est bienveillant sur tes enfants.
et ta main n'est jamais trop courte pour bénir. Seigneur, je viens te demander ta bénédiction. Pas une bénédiction passagère ou fragile, mais celle qui vient de ton cœur, celle qui transforme une vie, celle qui change l'histoire, celle qui déverse la paix dans les tempêtes, la lumière dans les ténèbres et la direction dans la confusion. Bénis ma vie, Seigneur. Bénis mon corps, que la santé soit mon partage. Bénis mes pensées, qu'elles soient remplies de sagesse. Bénis mes décisions, qu'elles soient inspirées de ton esprit. Bénis mon travail, qu'il soit fécond et utile. Bénis mes projets, qu'ils s'accordent avec ta volonté parfaite. Bénis mes relations, qu'elles portent la marque de ton amour et de ta paix. Je t'ouvre les portes de ma maison, viens y établir ta paix comme une muraille. Je t'ouvre les portes de mon avenir, viens en tracer les chemins. Je t'ouvre les portes de mon cœur, viens le remplir de ta joie, de ton feu, de ta présence. Bénis mes mains, Seigneur, qu'elles soient des instruments de bien, qu'elles relèvent les faibles, qu'elles construisent et ne détruisent pas. Bénis mes paroles, qu'elles soient douces, vraies, puissantes et pleines de vie. Bénis mes pas, qu'ils ne s'égarent pas, qu'ils me conduisent toujours plus près de toi. Seigneur, bénis aussi tout ce qui m'entoure, ma famille, mes enfants si j'en ai, mes amis, mes collègues, même ceux qui me rejettent ou me méprisent. Fais pleuvoir sur eux ta grâce abondante, montre-leur ton amour, révèle-leur ton salut. Je t'invoque, Dieu fidèle, pour que toute sécheresse dans ma vie devienne une source. Je te supplie de transformer mes déserts en jardins, mes larmes en chants, mes échecs en témoignages, mes combats en victoire. Toi seul peux bénir au-delà de toute attente. Toi seul ouvre des portes que personne ne peut fermer. Toi seul vois ce que je cache et guéris ce que je n'ai jamais osé dire. Toi seul me connais vraiment, et pourtant tu continues de m'aimer. Alors Seigneur, bénis-moi comme toi seul peux le faire, pas selon mes mérites, mais selon ton immense bonté. Pas selon mes forces, mais selon ta fidélité éternelle. Et même si je ne comprends pas toujours tes plans, je te choisis, je te fais confiance, car ta bénédiction est plus précieuse que l'or, plus puissante que les armes, plus douce que tout ce que ce monde peut offrir. Seigneur, merci pour ta présence paisible qui a accompagné chaque mot, chaque soupir, chaque silence de cette prière. Merci pour ta tendresse qui guérit, pour ta voix qui rassure et pour ton amour qui ne se lasse jamais. Je repars de ce moment dans la paix avec le cœur plus léger, les mains plus ouvertes et l'âme plus disposée à aimer. Que ta paix continue de couler dans mes pensées, que ton esprit m'aide à vivre ce que j'ai prié. Et que ma vie entière soit un reflet discret, mais fidèle, de ton amour sur cette terre. Amen.